Kua whakaingoatia ngā whakaihuwaka o te whakataetae tito kōrero Māori e kīia nei ko He Huatau Auaha. He whakataetae tērā nā Te Ipu Karea i Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau i whakatū, ā, mā te hunga taitamariki taua whakataetae. Kei a Anzac Pikia ngā whakamārama. Ahakoa he ao hangarau, he mea nui tonu te tuhituhi. Tēnā koe e koro. Tēnā koe e tama. Ā, koirā tonu te ngako o te whakataetae nei, he huatau auaha. He whakataetae tito kōrero mā ngā tamariki kei roto i ngā kura, kura kaupapa, wharekura, ko te Here, me reo Māori ngā kōrero. E toru ngā wāhanga, ono ki te 10, 11 ki te 14, 15 ki te 18. Ko te whakaihuwaka ki te wāhanga nohinohi. Nō Te Kura Kaupapa Māori o Mana Tamariki, ko te ingoa o tana kōrero ko Te Pātaka Mātao Mīharo. Ko te ingoa o te kaituhi, ko Tārewa i te rangi. Taku mīharo ki te āheinga o ngā tamariki ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro, he auaha te āhua o te reo. Ko te whakaihuwaka ki te wāhanga tamariki. I haere mai i tawhiti, i te kura o Wilston i Ōtautahi rānō. Ko te tokotoru me ngā patupaiarehe te ingoa o tanu, tana kōrero. Ko Kalei Werahiko nō Ngāpuhi te kaituhi. Ko tāku i tino tumeke ai ko ngā kaupapa i whiriwhirihia ngā tamariki hei tuhituhi mā rātou. Koira pea te tino tumeke nui. Nā te mea kāre nei he harakoa tō rātou nā ao, kāre he aha, kāre he aha, kāre he aha. Ko te whakaihuwaka ki te wāhanga taitamariki. Nō Te Kura Kaupapa Māori o Mana Tamariki, ā, nō te iwi o reira, nō Rangitāne. Ko te ingoa o tana kōrero, ko Te Koiora Pōuri. Ko te kaituhi, ko Rereao Tai Te. Ko te whakakaha i te reo Māori tētahi, ā, ko tētahi atu hei whakakaha i, i a koe anō i roto i tēnei kaupapa. Koinei te wā tuarua kua tū te whakataetae nei, ā, he kaupapa ka tū ia 2 tau. Anzac Pikia, Te Karere.